kallis Liina , ma tean , et sulle meeldivad 90-ndad . 90-ndad , kas siin on 90-ndate vibe ? sul on ju sünnipäev , kulla laps . raud , mitte veel haud . raud . ja kuum mina . käes on sünnipäev , see on lõbus päev , saatas vanemaks , aga seksimaks . käes on kingipakk , laual uhke ja tark , keha tegene , kurk on ja nõmme . no sõbrad kallid , tulge hallid , teeme ühe kupi kalli sünnipäev , sest ta on sünnipäev . kuulekene , palju õnne sulle sünnipäevaks . palju õnne sulle sünnipäevaks , sinna , ole mõnus .